Sekarang kalau kita aja mau kita orang itu, yang makin pandai, kita koko, kan kita leo, dia aku tu kali tu, ada siapa dunia leo hati, udah koko, tapi udah ika atau belum yang kali, belum yang kali tu. Jomana leo kita nak kita tu kali tu, kali tu koko. Ando uang kita, kita ni kau nak apa ya? Kuku naen. Jadi lucu. Kuku sampai kamu membeli kapal menauliza watu. Manake kamu kuliko kule chini kapal anakuuliza. Kule kwa habari. Kapal anakuuliza, "Hebe." Wale kapal wanambia, "Hebe." Sasa wewe kuku tunakuuliza. Atakunya chai wala kafe.